あなたは地図には存在しない国があることを知っていますか？国連にもほとんどの国にも国家として認められていないのにもかかわらず、独自の軍隊、国旗、大統領、通貨、国家までもが存在し、現在も約37万人の人々が生活する未承認国家、トランスニストリア。ソビエト連邦が崩壊してから約30年、多くの旧共産主義国家がソ連時代との決別を選んだ一方で、この場所だけはまるで時間が止まったかのように、今もなおソビエトの姿を色濃く残し続けている。まるでめっちゃ昔にタイムスリップした感じの雰囲気です。When it hasn't changed since the 1960s, exactly the same. この国はいかに誕生し、そしてなぜ今もなお世界はこの国の存在を認めていないのか。今回はそんな地図に存在しない国の実態を見てみました。はい、皆さん What's up? バッパー翔太でございます。現在はモルドバ共和国の首都キシナウに来ております。モルドバの動画はねセカンドで上げるんで、ぜひ皆さんチェックイットアウトしてほしいんですけど、今回はですね、冒頭で説明した通り、超複雑な未承認国家、国として呼ぶべきなのか呼ぶべきじゃないのか、見方によってねかなり変わる感じなんですけど、今回はですね、トランスエストニアの実態を見に行ってみたいなと思います。トランスニストニアはね、空港がないということで、モルドバからの陸路移動が定番だそうで、実際ね国として認められてないんで、国境がほんまにあるのかどうかも気になりますよね。さて見た感じ、国境沿いにねフェンスとか壁はないんですけど、検問みたいな感じがあって、でカメラ NG っていうマークとかもあるんで、かなり緊張した雰囲気ですね。で、パスポートを渡して、でパスポートチェックしてもらって、なんかペーパーみたいなのもらって、それは出るまで保管しとかなあかんっていう感じですね。はい、そんな感じで今ちょっとボーダーを越えるっていう感じですね。かなり緊張してるな。なんか不思議な気分ですね。国境っぽいんやけど国境じゃないって感じですよね。トランスニストリアとはウクライナとモルドバに挟まれた細長い地域で、モルドバを南北に流れるドニエストル川の東に位置するこの地は、古くから強大な帝国がぶつかり合う境界として激動の歴史を歩んできた。15世紀以降、この地域はリトアニア大公国やオスマン帝国、ロシア帝国へと支配者が次々に入れ替わり、特に19世紀末にはロシア帝国による入植政策が進んだことで、ロシアの言語や文化がこの地に深く根付くようになった。第二次世界大戦後、この地域がモルダビアソビエト社会主義共和国の一部としてソ連に統合されると、ソ連主導の強力な工業化によってドニエストル川の東側に製鉄所や繊維工場、発電所が集中し、1990年までにはモルドバ全体の電力の 90% を供給する工業の中心部として急速な発展を遂げた。一方で川の西側は歴史的にルーマニアとの結びつきが強く、ルーマニア語を話す人々が中心の農業地帯だった。1991年にソ連が崩壊するとモルドバが独立を宣言。しかし言語や文化の異なる沿ドニエストルに住むロシア語圏の人々は、新たに誕生したモルドバ国家への合流を拒否し、独自の道を歩むことを選択した。その結果、両者の対立は内戦へと発展。モルドバ側にはルーマニアが、トランスニストリア側にはロシア軍が加勢し、5ヶ月にも及ぶ激闘の末、モルドバは東側の奪還に失敗。事実上、トランスニストリアの独立状態が維持されることになり、停戦後の1997年には、両者はロシアとウクライナの保障のもと、モルドバを主権とした一つの国という枠組みの中で新たな関係を築くことに合意し、トランスニストリアにも独自の政治を行う自治権や国際関係を築く権利が認められた。しかし一部のメディアによれば、現在もトランスニストリアはロシアからの軍事、経済的な支援を受け続けており、モルドバからの完全な分離独立を目指しているとも言われているそうです。さて着きました。ここがですね、大半の国がフェイクカントリーと呼ぶトランスニストニアでございます。ちょっとね、天気が曇ったり晴れたりで怪しいんですけど、ちょっとぶらり行ってみますか。
実態を詳しく知るべく、今回はですね、マリアさんに街を紹介してもらいます。 Thank you so much. You from here? Yes, I'm from here. Awesome. So I wonder what kind of language you guys speak. We have 3 official languages here: Russian, Moldovan, Ukrainian. But the common language for everybody here is Russian. Oh, awesome. Yeah. トランスニストリアの正式名称沿ドニエストルモルドバ共和国。この地域は事実上独立した体制をとっているが、国連加盟国はいずれも主権を承認していないそうで、国連上では現在もこの地域はモルドバの一部とみなされているそうです。一方、ロシアはトランスニストリアの独立は公式には認めていないものの、緊密な関係を維持しているため、国際的にはここはロシアの占領地域と位置づけられているそうです。最初の印象はですね、ものすごい静かな場所だなっていう感じで、ドニエストル川を越えるとスマホの電波もなくなるという。で、街見てください。歩いててもほぼゴミが落ちてないっていう感じですごい綺麗です。で、足元はですね、結構こんな感じで歩道とかも舗装されてないところがあって、結構ボコボコですね。ところどころによってはボワーンとめちゃめちゃ盛り上がってるところとかもあります。で、建物はですね、首都見た範囲では 80%、ソビエト時代の建物ですかね、古い建物があって 20%、モダンな建物がミックスされてるっていう感じですね。で、街中歩いてたら建物もそうなんですけど、見てください、この車、超レトロな車もめちゃくちゃ走ってるなって感じです。Is this Moldovan's number plate or what kind of number plate? This number plate Yes. is made here in Pridnestrovia, so that's Okay. why you may find a Pridnestrovian flag. Oh, okay. And it could be used internally in Pridnestrovia and in Moldova. しかし、このナンバープレートをつけた車両はモルドバ以外の国には入国できないそうで、そのため人々はモルドバが発行する同じ番号でありながらトランスニストリアの国旗がついていない特別な中立ナンバープレートを装着することで、ウクライナやルーマニアなど他の国へも行くことが可能になるそうです。あれが共産主義のシンボル、鎌とハンマーか。初めて生で見るな。確かインドネシアとかリトアニア、あとウクライナとかでは共産主義のシンボルは禁止っていうことで、公共の場でね、非教育目的で見せることはもう犯罪って聞いた中、普通に至るところにねあるっていう感じがすごい不自然やん。 What does it mean for you, the symbols we see here? You know, for all of us, since we were born in that era, and even for the new generation, they are very familiar with these symbols. For us, it's not strange at all, which is the part of our history, and we assume it, and we continue those traditions. Alright. そろそろお金の両替をしたいなと思ってたんですけど、まさかのトランスニストリアでは ATM やクレジットカードが使えないそうです。やはり未承認国家ということもあって、世界の銀行システムとつながってないみたいです。We do not use internationally known bank cards Yes. Like MasterCards or Visas. At the same time, you may do the card of the Bank of Moldova Okay. and use it for traveling or for online payment. Okay, it's so not a problem. you have to make a Moldovan international card or something. Yes, of course. Okay. トランスニストリアはモルドバの一部と言われている中、通貨はモルドバのものではなく、独自のトランスニストリアルーブルが使用されています。結局ですね、両替も両替所でしかできなくてですね、いや現金持ってきとってよかったわ。で、通貨もですね、ほんま換金できる通貨っていうのは限られてる感じで、円は換金できないです。で、皆さん見てください。コインがですね、こんな感じでプラスチックで作られてるっていう感じで、一個一個形が違うっていう感じです。これは珍しいですよ。で、聞いた話によると、この形が違うのは目が見えない人でも分かるようにっていうことで形が違うみたいです。これはぜひお土産に持って帰りたいですね。やってきました。このバスに乗ってみたい。さて皆さん、このバスにちょっと乗ってみたいなと思うんですけど、どうやって乗るんですかね。
この地域ではソビエト時代から使われているバスが今も現役で走り続けてます。ていうかぎゅうぎゅう詰めのバスなんですけど、こんな感じで現金払えばこういうチケットもらってで乗れるっていう感じです。すごいです。いつの時代なんかわからんぐらいのバスの中、すごい体験やなこれ。このねカードみたいなんでも今は払えるみたいです。でカード持ってない人は現金でチケットみたいな。椅子はこんな感じで、上はですね持つところこんな感じになってます。わあ、すごいバスやったな。めちゃくちゃ時代を感じるバスですトランスニストリアの住民の約9割が信仰しているのがキリスト教の三大宗派の一つ、東方正教会。11世紀の東西教会分裂以来、ロシアや東欧を中心に広まったこの教えが人々の暮らしの中に深く根付いているそうです。めちゃくちゃ美しいな。カトリックの教会は何個か行ったことあるんですけど、僕的にはちょっと似てるかなと思ったんですけど、そうじゃないんかな。すごい五感、目、耳、匂いもすごく感じられる、すごい神聖な場所ですね。So how you guys pray? Some people they can pray at home. Some who are very religious, they can come to the churches. The event is quite similar as Catholic or no? It's very similar, but there are peculiarities which are pretty much different comparing to Catholic religion. ソビエト時代ね、宗教は禁止されてたっていうことで、よく教会このまま残ってるなっていう感じで、まあね、その時代はですね倉庫とかとして使われてたみたいなんですけど、住民たちはですね宗教禁止されてたんで、森の中とか行って、信仰してたみたいです。現在トランスニストリアには約37万人が暮らしており、そのうちおよそ3分の1がここ首都ティラスポリに集中しているそうです。さてここがですね首都にある住宅街っていうことで、これがですねソビエト時代の建物なんか。So this building around built in Soviet time or what? Yes, all of them were built in this particular quarter. Okay. They were built in 30s and 40s. 都市部の平均家賃は月に180ドルから300ドルほどで、生活費も単身者で約300ドル、4人家族で600ドル程度と世界的に見ても低い水準にあるそうなんですけど、平均月収はというと300ドルから400ドル。一見すると生活費と給料がほぼ変わらんやんと思いますけど、この収入でも生活が成り立っているのは住民のほとんどが持ち家だからだそうです。その背景にはソ連時代の住宅制度があって、当時は一定期間働くことで国から住居が実質無償で提供されていたそうで、ソ連崩壊後にそれらがそのまま個人の私有財産として譲渡されたらしく、そのため現在も家賃の負担がなく暮らしている人がほとんどだそうです。さてここがですねトランスニストリアのスーパーということで、どんな感じか見てみたいなと思います。トマトはこれぐらいですね。でキュウリも1つ30、パンとかも50円やし、パンもめっちゃ安いな。チーズもめっちゃ安いよ。チーズとかも80円とか90円100円台でめっちゃあります。食べ物バリ安いな。ビールもコロナとかやったら390円やけど、もうでっかい何リットル入ってるのこれ。1.5 リットルやったら290円ですよ。僕かこれで250円ぐらいですよ。めっちゃ安ない？見てください。これ絶対タケノコの山、キノコの山のパクリでしょ。基本的に海外で見るような食べ物は高くて、これ見たことないぞみたいな、そういう感じのやつはめちゃくちゃ値段安いです。すごい値段の差が激しいですね。
一方で地元の人々が集うローカルマーケットもどんな感じなのか見てみたいなと思います。 All of them are locally produced. Yeah. Locally and, produced. the grapes. That's a grapes. Yes, this grape is called Moldova. Можно попробовать? You may try. Ah, yeah? It's for you. Ah, yeah? Oh, Yeah, thank you it's so for you. much. It's so nice, yeah. Спасибо большое. Очень доброе. Thank you very much. На здоровье. For your Привет health. Китаю или там For your кому? health and say hello to Japan. Thank you very much. А, Япония. Thank you. Thank you. Wow. めちゃくちゃ優しいです。こんなブドウもくれて、いやめちゃめちゃ雰囲気いいですね。なんか下町っていうかこう賑やかな感じで、匂いもすごいいろんなフルーツの匂いが漂ってるって感じです。The production of tomatoes there is very good. It's Oh, yeah? extremely good. That'll be They good. don't use any chemical. No chemicals. No, at all. So try this one Okay. if you want. いただきます。皆さんめちゃめちゃ果肉があってめっちゃ美味しいです。Honey actually is good value for money. So if you want to buy some souvenir, you may buy some honey here. Okay. It's very good. So there are so many different type of honey, eh? This one is we call it May honey. May honey. This is so good. This one is different. Forest honey, as they call. This is forest honey. Forest honey. Forest honey. Flower honey. So good. 一個一個の蜂蜜のなんか花の味なんかね全然違うフレーバーでめっちゃ美味しい。さて皆さん見てください。こんだけようけいろんなもんもうたっていう感じでめちゃくちゃ人がいい感じで、しかもみんな自分たちの農家の育てた野菜であったり作ったチーズをここに持ってきて売ってるっていう感じみたいです。最高。続いて気になる地元の料理を味わうためにマリアさんおすすめのソビエト時代から続くレストランに行ってみたいなと思います。ソビエト時代には労働時間が厳格に管理されていて人々に与えられた昼食時間が短かったそうで、そのため短時間で必要なエネルギーを効率よく摂取できるこうした食堂スタイルが人々の日常に深く浸透していたそうです。さて皆さんレストランの中入ってきたんですけど、まるでゲームの世界にいるような感じ。なんかどっかめっちゃ昔にタイムスリップした感じの雰囲気です。で、ご飯がですねこんな感じです。すごい色のスープですね。でここにサワークリームが入ってるって感じですね。すごい美味しそう。ちょっといただきます。あ、サワークリームと一緒だと美味しい。見た目以上に全然辛くないです。いろんな野菜のフレーバーが混ざってる。で、this beer is made in here. Yes, it's local. Local, yes. Yeah. Oh wow, Is it good? very hoppy. Yeah, it's nice. 外食については現地の物価に比べると少し割高に感じたんですけど、このソ連時代の面影を残す食堂はなかなか貴重な体験になりました。なんかすごい不思議な感覚なんですよね。あまり天気が良くなかったからなのか、それともすごい新しすぎて新鮮な気分なのか、なんか僕は今皆さんと同じ時代を生きてるんかな、それぐらいタイムスリップさせられた感覚なんですよね。すごい不思議、新しい感覚というか、まあ明日もねまだ1日あるんで、明日は街の外どんな感じなのかなっていうのをね見てみたいなと思うんで、ではではまた明日。
はい、皆さんおはようございます。現在はトランスニストニアのこれは廃遊園地ですかね。今稼働してないと思うんですけど、ソビエト時代からある遊園地のことみたいで、今日はですねアメリカ人がこのトランスニストニアに住んではるっていうことで、外からの目線どんな感じなのかなっていうのも気になるんで、今日は彼と一緒に回ってみたいなと思います。Hello, nice to meet you. My name is Shota. Konnichiwa, brother. Konnichiwa. Yes. Man, so how long have you been here for? 16 years. Oh, wow. Yeah. 16 years, a long 16 time. years. How do you find out here's something you like and dislike? Well, the culture is very good here. Oh, yeah? A lot of people, I find it funny. Like I had businessmen from Chicago who wanted to do export of Kvint cognac, and they contacted me as their business assistant. And the first thing they asked me, is it safe here? And I laughed and said, you're from Chicago. There's 30 murders a week in Chicago. In 16 years here, there's only been one murder. So it's safe here, you say? It's very safe. Right. There's no drugs. There's a lot of alcohol and parties, but I haven't seen a street fight or a bar fight in 16 years. Yeah. まだまだ未知の世界が広がる未承認国家の実態。より深くこの世界を理解するために、僕が英語力を鍛えるために普段から使っている最適なツールをご紹介します。はい、今回は AI 英会話アプリ Speak さんからの動画提供ということで紹介させてください。いつも本当にありがとうございます。Speak はですね、スピーキングに特化した AI を利用した英会話アプリで、僕はですね、旅をしながら現地の人と話して現地のリアルを皆さんにシェアしてるんですけど、どんな国に行っても基本的に使う言葉は英語。難しいね、トピックが増えてくる中で、まだまだ知らない単語やフレーズがあって、そんな時にですね、Speak のアプリを使って、飛行機の乗り換えの空き時間とかでね、機体直したりしてます。アプリのね、動画フレーズレッスンや AI と自由にお題を決めて会話する練習をして、自分のミスをですね、AI が分析をして、知らないフレーズや単語をどんどん教えて繰り返し練習させてくれるんで、自分の語彙力が増えていってるなっていう感覚があります。今キャンペーンで4月12日までお得になってて、無料体験もできて、アプリからじゃなくて概要欄のね、リンクから登録するとキャンペーンが適用されるみたいなんで、皆さんぜひチェックイットアウトしてみてくださいということで、Back to the video。結構ね、昨日から気になってたんですけど、ガソリンスタンドとかスーパーマーケットにシェルフっていう会社の名前があるんですけど、聞いた話によるといろんな噂があるみたいです。シェルフはトランスニストリア独自の巨大企業なのですが、一部のメディアの情報によると、人々の暮らしは実質的にこの企業によって支えられ、同時に支配されているとも言われています。かつてこの地は法の届かない空白地帯として密輸が盛んに行われる闇の拠点であり、シェルフ社はその不透明な物流の中で膨大な富を蓄え、やがて国全体の経済を飲み込むまでに成長していったそうです。Yeah, we have monopoly capitalism. So at the lower end and the middle end, it's all very low regulations and low taxes, and you can easily open a small business here. Okay. But at the large scale, sheriff controls everything. They own a football team, they own the stadium, they own the gas stations, and of course they own all the shops. What of the medias and politicians? Yeah, of course they have the most money, so it's just like everywhere in the world. If you have the most money, you can get whoever you want elected. And here it's sheriff. But on the other hand, they pay the biggest salaries here. They're the largest employer here, and they bring goods, services, and products here that weren't here before. So it's not all bad. There's a lot of good things that come with it too. で、街中歩いてたらですね、結構軍人兵士みたいな人も歩いてるなっていう印象ですね。これ結構普通なんやろか。We still have KGB called KGB, and we're one of the few places left in the world that has that. KGB とはかつてソビエト連邦に存在した強力な情報機関であり、秘密警察のことで、西側メディアの記述によれば KGB は国外ではスパイ活動や情報収集を主導し、国内では徹底した監視体制を敷くことで国家の治安を維持する象徴的な存在だったと言われている。
ソ連崩壊とともに多くの旧ソ連諸国では組織の名称が変更されたものの、ここトランスニストリアでは近年まで公式にトランスニストリア KGB という名称が使われており、その役割は今も引き継がれているそうです。And a story from when I moved here 16 years ago. Yeah. I needed a way to make money back then. So I told people I would bring tourists here. So back then they had old Soviet standard where they would only allow foreigners 12 hours at the border. And that won't work for tourists. Yeah. I had an old house and I used it as a hostel. And I started smuggling tourists across the border. So KGB raided my place and I got arrested. I spent 4 nights in a KGB prison. But you know what? They treated me very good. I wasn't even handcuffed. They weren't rude to me. They treated me with respect. And I got a lot of respect because when they asked me if I wanted them to contact the American embassy, I said, no, I'm cool. I'm fine. My imagination of KGB is like you get arrested and then you get punishment and then you get Tortured and all this brainwashed, you know. stuff. And, But not like that. Sure, they were interested in what I was doing. And sure, they asked me questions. But the interesting thing was, in the evening, the agents came to my cell and they brought sallow, pickles, and vodka, and they hung out and wanted me to speak English with them so they could learn English, and we just became friends. Oh wow. You know, and I'm still friends with those guys to this day. Oh yeah. Yeah, and I wow. got out and I haven't had any problems since then. 続いてティムさんの友人に紹介してもらったのは、かつて沿ドニエストル軍が実際に使用していた装備品が今も当時のまま残されている場所。 Welcome. Thank you. Wow. That's so many things around. Yeah. That's so big. Yeah, that'll look good on you. It's a very Perfect. Everyone has a very small head. Yeah. I have quite a big head maybe. Soviet KGB female pistol for girls. Oh yeah. Yeah, little pistol, so you can, you know, it can disappear very easily. That's quite heavy, eh? Oh yeah. Like this way. What people think about Ukraine war years, you know? Well, it's like all wars. It has no benefit to common people. It only benefits the huge global military industrial complexes who have tripled their wealth during all these wars. 99% of all the wealth and resources are controlled by 1% of the population of Earth. So these 1% of the population of Earth control the narrative, they control the media, and they tell people what to think. And they're in power plays with each other right now. Rich old men send poor young men to fight for their resources and their wealth. Going back to the Roman Empire, it's nothing new. So we're gonna pass theirs. Yeah. Wow, how is that possible? You will see. That's interesting. Yeah. そう今からですね、この車で、この This is the Dniester River, right? Yeah. この川を渡るということ。 For most of the border, Yeah. This is the border Yeah. with Moldova. But this area that we're crossing Yeah. was taken during the civil war with Moldova, so we don't need to show passports here. Oh, We just wow. cross. And you can see green energy. What that's useful? They carved out this tree limb Yeah. and it's used for steering and braking. And it works. 近年トランスニストリアでは若者たちがより良い生活や機会を求め EU 諸国へ移住する割合が非常に高まっているそうで、人口37万人に対して年間数千人が国外へ出ていると言われ、トランスニストリアの人口増加率は人口減少が続く日本と比べても2倍から3倍以上の速さで人口が減っているみたいです。
How do you end up like so many younger generation want to leave and then they don't want to be here? Like that's Yeah. what I hear. Well, you know, it's a unique situation. I mean, we do have a very relaxed culture. Cost of living here is very, very cheap, and that's what a lot of people don't think about. They think about salaries. So if you see somebody in Germany getting a 3,000 euro salary per month, you think, oh my God, that's a lot of money because cost of living is cheap here. But then you go live in Munich, and $3,000 buys you nothing. It pays your rent, and you exist. Then you figure out, oh, maybe I should send some of that money back here and buy apartments and live a higher standard of living on less money. Yeah. So everything in the world's about cost of living, and the young people figure this out the hard way. Yeah. You know? さて川を渡ってたどり着いたのはのどかな農村。 Okay, thank you so much. Shota. Надежда, Надя. Надя. Okay. 快く迎え入れてくれたのは農村に住むご家族。彼女は人々からバブシュカという愛称で親しまれており、ロシア語でおばあちゃんを意味するこの言葉は親愛を込めた呼び名として日常的に使われているそうです。農村部では多くの家族が自宅に農場を持っていて、基本的な食料は自分たちで自給して、どうしても足りない分だけを市場などで買い足すといった生活スタイルだそうです。 So look at this. In a This is village. showers. Yeah. Right now it has filled with tools, but see, it is okay. it's a solar shower. In the summer, the water's heated up in this dark tank, and then you just turn it on, and you get warm water on you. Oh, I see. Thank you. Пожалуйста. Oh, wow. 皆さん見てください。 Разуваться не надо. Сколько Да, по-моему, на это же камне? я показать, это ж срочно. Хотя абрикосы нету у нас, но... This is the great bread. Homemade pancakes, and you put jam in the middle, and you eat it like a roll. Everything in these villages is homemade. Nothing is from the shop. Amazing. Thank you. Здорово. It's very good. The jam is so good. ガーデンから作ったジャムめちゃくちゃ美味しいです。 С подвала. The back Soviet times and then now, what is the difference? Не, здесь лучше, сейчас лучше, конечно, все. Сейчас все доступно, всего много, всего цветов всяких, вот яркостей. Ну, как-то проблемы решаются хорошо. Микроволновки, кофемолки, кофеварки, все. Жить хорошо. What about was enough food or no? Очень много, да. Еды тогда. Yeah, it was a lot of food. A lot of food. Все настоящее было, все Natural. заводы, фабрики, комбинаты работали, все было. А масло то, это ж вкус какой, елки-палки, это ж. 近年トランスニストリアの住民の間ではモルドバが EU 加盟を目指す動きを懸念する声が高まっているそうで、その最大の理由はエネルギー。これまでトランスニストリアはロシアから実質無料で天然ガスの供給を受けてきたが、ウクライナ情勢の悪化により従来のルートが遮断され、現在はトルコやハンガリーなどを経由するルートで格安のロシア産のガスを調達している。モルドバ本土が EU からの支援を受けて高価な欧州産ガスへと切り替える一方で、トランスニストリアは今なおロシアからの補助金や格安のエネルギーに依存して生活基盤を維持しているため、もしも EU 統合が完全に進めば、この安価なガス供給が完全に止まり、光熱費の高騰によって暮らしが崩壊してしまうといった経済的な不安がトランスニストリアの多くの住民を EU 加盟に対して消極的にさせ、前回の国民投票では反対数が過半数を占めたそうです。 Because of politics, they stopped getting gas from Russia and they started getting gas from the EU. Well, last winter, gas prices in Chisinau rose 30 times. Nobody could afford it. So what happened? All the village people, especially the village people, couldn't afford it, and they started burning wood. As a result, huge amounts of forest in Moldova got cut down. You don't hear about the bad things that come with integration, you know. The salaries stay the same, but the prices all go very high and nobody can afford it. But the thing is with this culture is it's an ownership society, whereas the West has become a debt society. Yeah. So you never really own anything. You get a 50-year mortgage on your house. Yeah. You're constantly a financial hamster on the wheel where you have to work, but all of your money
goes out every month to bills. So you never really have liquid cash to spend. And here, everyone owns. The lady we're talking to here, she owns this land, she owns this garden, she owns this house, and then they have They grow, yeah? tons of stuff from their garden. Sure. And they make their own wine Right. and their own vodka. So this is how they survive. 農村部ではですね、ほぼ全ての家庭に地下室が備わっていて、そこには自家製のジャムや果物、さらにはワインやウォッカなどを貯蔵しているみたいです。Thank you. さてちょっとワインを本命のワインをいただきたいなと思います。あ、チェス。 Nazdarovia. Nazdarovia. Yes. From Japan. 乾杯。 Kanpai. Kanpai, guys. Well, I can. Oh, wow. Yeah. Like I feel like a little like sour, you know. Yeah, every single basement, it's a little bit different how they make it and how it tastes. Oh, okay. Try- So it's like a different type of wine in every Right. house. Right. Yeah. Try with, Okay. with the pickles. This Okay. one. This one. Yeah. Because pork or something. Yeah, it's a pork. Yeah. Oh. Yeah, this is a saddle, Right. pig fat. It's in Ukraine. It's a perfect. So good. めちゃくちゃ美味しいです皆さん。みんなめちゃめちゃこのケミカルフリーであったりハンドメイドであったりホームメイドっていうところにすっごいこだわってて、でそれがめちゃくちゃ安いっていう感じなんですよ。で逆に輸入してきた加工品であったりっていうのが値段が高いという。面白くないですかシステム。例えばアメリカおった時とかやったらそういうハンドメイドとかそういうナチュラルなものが高くて加工食品が安い。全く逆というね。続きましてこれがホームメイドウォッカっていうことで、思ったよりでも It's kind of like a you don't feel like burning here, you know? Yeah. It's kind of like a juice, but Yeah. be careful, right? Yeah. 今回トランスニストリアに来てみんなですねめちゃめちゃいろんなもんこうくれるというか、これ持っていきこれ持っていきみたいな、アメちゃんモータルであったり、また皆さん見てくださいこんな感じで、ね、お菓子食べていきみたいな感じとかで、お土産とかもねいっぱい持うてこのカバンの中いっぱいなんですけど、いやすごいな。今回未承認国家を訪れるまでにあった正体の見えない不安と解けない疑問の数々。けれど彼らが歩んできた歴史を紐解き、実際に自分の目で見て地元の人と話す中で、一方的な情報だけでは計り知れない多様な思考と価値観を持った人たちがこの世界にはまだまだ数えきれないほどいることに気づかされました。 People are either brainwashed by whatever propaganda they have in their particular country, and It tends to be that the bigger they are, the more propaganda filled they are because they need to make money. So they need the clicks. So they put grotesque, absurd propaganda headlines on everything. That's kind of dangerous, you know? It's dangerous in the world. Very dangerous because it brainwash a lot of people. so you'll see these headlines like time capsule where they worship Stalin. Come on, man. You're here now. You see people are normal, good food, good agriculture. They have homes, they have heat, they have internet. True. Yeah. And you don't see people preaching for communism. Yeah. It's old West cowboy capitalism here. この変わりゆく世界の中で未だ時が止まったままの場所、皆さんはこの世界を見てどう感じますか？動画がええなと思ったらチャンネル登録のほどよろしくお願いしますということで、アディオース。